Jabadao. Lizig amañ batez vihan a ya loc'h en enni avat e vont da friko gant he zad hag gant he mamm. Plijadur o doa e vez gwiskañ tout an dilhad brav hag an dilhad nevez. Pep hini evel-just 'rank ket bezañ en e vrav evel-just kwa. Da boleiñ neuze avat eo bet dañsoù, muzik ha kanaouennoù, muzik ha dañsoù forzh pegement. Ha goude ar pred neuze un den da c'houlennas diganti ha neuze Lizig plijadur az peus bet an ya war lavar Lizig. Ma bremañ pa 'z bet leun a zañsoù e teu ar petra war ar jabadao bremañ. Ar jabadao zo un dañs ma keroc'h kwa. O ya, a lavar ar Lizig, ar jabadao a zo un dra bennak kuzhet e bragez va zad. O kement-se petra lavaret aze, a lavare. Ya, ya, gwir eo, hañ, kar diouzh ar mintin poa va zad e wiskañ e ziad nevez da vont da friko, Va mamm a lavare dezhañ, d'ar soñj da glozañ mat ar bragez, petamant e c'houlenn tout da jabadao.